Lamsuno no haino hai ani YouTube channel o kha khlayo no rok kaham no tongbai na hanai kete ang haino hai nor ni bagai te katal topic tu boi faikya kangge faide chung asuk leria oi chini video no start khailayana keno rok video ni screen no nugui man khana tinini tamo topic hai tuba kangge tinin topic kangge dust of snow Robert Frost by Sejak dust of snow obo kangge class 10 ni English ni NCERT book ni English poem first chapter ni o poem ni bumang kangge dust of snow tai obono sine kangge Robert Frost keno rok o picture robo nugui man khana hai tuba kangge o picture nugui no rok kisale imagine khaima khana rok khoroksa borok tongo te kaisa borok bai ako bai buphango srabjak te or to khabo masa tongo he deba anke morok tinta no joto no related o topic omno te no kaisa topic kaisa o poem no sijago finding ke chung abono naya sini sigang koklop eba poem no explain khaina ni sigang bini publication details kisa naine leyana bojorao sijakhate bufro kari jakha borok no te oronorok nugui man khana first published in the Yale literary journal kaisa journal of 1920 wo the Yale review hone kaisa journal of first published in bini oje dust of snow gahke aboni yaglo later included in collection kaisa bini collection bini famous poem rok no bo kale khai kaisa ketal boy kari kari wo gahke abo gahke New Hampshire ne kaisa book tongo gahke abo gahke 1923 wo publish khata ge bo a book publish khaimani bagai aboni bagai bo kaisa Pulitzer Prize bo mankha 1924 khaklai norok omono buchi khana hnai fighting ge जों थांलायानो poem genarok oro poem nugui man khana dust of snow heda gake dust of snow no sikya Robert Frost genarok nang sain rokha bo Robert Frost ge khoroksa America ni seinai amte heta koklop nai amte hero bo kubang mun siyo drama rok bo siyo ge ko poem rok bisi siyo especially bo nature rok no tino kubang ko sekugo tangai hinke bo nature no belai no hamjago amte heta gake o poem ke belai no interesting ang norok no o poem no explain khaina ni sikang kaisa example ni bising tei chengana norok jekun kaisa important jaga o malkhung bai thangai tongo heda thangai tongmani jorao jodi a gnong ni gari buskang tei aming flat chalai thanga afro flat chalai thangpa hangke nok tam wansu is mo aming boro lai tong hasa ke gabang borong no aming lai khangke kisa usloi bathagai teisa thango hedeba tamni bagai thang kangke borni bkhao kaisa wan sukmani tongo ani kuno kaisa hamyang nani naikna ba accident phanang na tongo amte herok no mane wan sugai borok bathagai ba khulumoi phano taisa thangpiro amte haida gangke tangai hingkangke जों afro one sugo o mindset chinsano already no asugo tangai hingkangke जों no agini simini sai phayo aming lai hangke mutingo ati sogo amte hedokta gangke amo kuno ya aming bo laima jora bo layo hangke layo am hai kuno ya actually amte he kubang ma जों superstition sini bisingo tongo he diba kete ko tebo kubang ma example tongo kebo ongkhor puru porikha pano rona thaka afro gola box arok phantei ongkhor jang kha ke afro bo जों kisan sini bokhawo mindset asugoi thango amte haita ketabok tok hapan pungkha tok thurokban pungkha funga siri siri hingkebo kaisa mane hamyani ingit rei tongna amte hai जों chini mindset o asugoi thango tangai जोंनो chini okra sakra rok ageni simini जोंनो sai phayo amte hangge kaisa hamyango ba borok thyo ba khobor hamya ngo ba potri pot amte hai जोंनो samang chini mindset o amte he asugoi thanga je जों aborok no tei positive one sugui simalaya ta khokpano sarpango pungphaikya nogano phaikya hangke no sikalni phalafu tamufu amte herok kwbangma chungno sawoi chini mindset o amte hai asugoi thango hangke amorok jotono superstitions hingke o jaga o Robert Frost obon sananayo amorok kunoya mane amte he onto biswas no nornani jat amte hai amono tei o poem sijak hingke nongnang daisa phunugana norok oro nugui mankana hedeba gangke omo khoroksa romain de mo kaisa norok no poet khoroksa tongo tei oro tok khabo tongo tei oro buphang phangsa tongo kyang poriwana the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree haida omo 8 lines by do 8 lines sijak takis norok oro khel khainai di o je 8 lines poem o oro kuno je last ni sai sikang te kuno oro
punctuation mark kri tamni ke comma bo kri full stop bo kri semicolon kri amte hai kuno kaisa sang punctuation mark nukjagya amono kaisa bini mane figure of speech so जों kaisa nukjago amte hai poem jefro sijago aborno ke जों enjambment ni hino aro phaina tir to bang norokno sikang sairika getaisa porinai o poem no the way a crow swooped down on me the dust of snow from a hemlock tree tamhuni saka bo problem mungsasuk panung khana he diba ke bo mungsasuk problem unginai bo thangkhana ayang tei je jagao borop tongo bufang tongo tei a jagao to khabo bajakhani sau ayang tei bo thangui tongkhana thangui tongpurung kangke tamo kaisa kru tongo ni sau to kha tongo bo thangpuru to kha hangke a bufango mane bajak tei ingei ba bupra winai bini uje snow krida bar dust of snow krida borop chikon tete bini bwsago klaifai ke hani sau bo jagani klaifai a hemlock tree kaisa hemlock tree ke poisonous tree ba busu gonang amti hai mane hamiani o jagao bujok jago ta bono hemlock tree no gahage bo a jagani bini a sakani mane bufang sakani borok klaifai ke hani sau abun pore tam khnai di has given my heart a change of mood bini bakhano change khlai rekha hani sau and save some part of a day I had to read ni sau tamo bini life ni mane bini kisa sa part je jagao bo hamia regret khaina tongmani a jagani bono katiri rekha ni sau ke bahai ke katiri kha hai deba kokni kok nang wan sok din nang je fru selero जों sele belen bele seler kha aram nang ya frungke fatani no barok chana baga kisa baira onkhoro baksa ba guriwo baksa ba parro thango hai deba amti hai gangke जों tei thana rok phan nang khangke mane feel fresh khaima hango nai nai di norok bo practically nai nai di gang kham de hei nang jago ge abon bagui o jagao sawo o je chikon tete sido o 8 lines ni poem si happen kubang ma meaning ru oro the way a crow gake kaisa to kha buphango baja bawi nai kisa bini bukrang ba bo bupra jakte english he o hemlock tree ni bin bwsago dust of snow chikon tete mane snow borok klai phegena abo borok klai mani bising tise bini pora mind change thanga tei hamyang nani yok kha nei sau paisi thanga 8 lines ni poem belaino easy belaino haipano oro kubang ma meaning ru ge जों oro katal tamo words rok srang man hai da o poem o sungnai leng first ge hemlock tree a type of tree with poisonous needles mane busu gonang amti hai tree tamo ke boje jagao borop tongo a jaga rokono bishi tongo ni sawo o bufangno and shook down ge cause something to fall by shaking mane bupra mane bisingti musasuk tolawo klai mani abono shook down reut ge regret mane regret feel khai mani nang tamno जों regret khai jefro nang example जेकुनो kaisa nang malkhung bai phan thanga kuno kaisa no thutai jaktei mane thutaina naiti saka thanga but nang thutai jakleya ke nang abon pore ulo regret khayo o ang thu apuro thutai ka ke ang pura sesung khamu bamte hai regret khai deba but bini bamte hai no hamiani yakni katika je poet ta o jaga amno sawo save some part ge omo to bujina made some part of the day better or more positive tamo bini life ni mane kisi sa part no tisa kaham more better mane more better eba tisa positive klang khanai sau ge khaklai no rok oro o chaita words rok no busikhna ge faidi sing tisa naile na oboni rhyme scheme ka ke no rok naidi a b c d actually rhyme scheme no nang phone gan oro o poem ni rhyme scheme tamo mane bomti hai system ke sajak o rhyme no amti haita ge naidi the way a crow swooped down on me omoda omongke last ni sound no naija gudo last ni sound no bomte he pronounce mane bomte he sound faibini ke omo jesepano alphabet asogoi mano eba tamhinane ni jese alphabet phana asogoi mano but omono tam no depend khai kangke je nini khorang eba sound no depend khai do the way a crow the dust of snow crow by snow solai henang longe diba abun bagino u je me by 3 ke omono a b khai saka tage sake has given my heart o jaga bohaino a change of mood ge heart di heart alada di hai diba mane heart part ge same hainang tonge diba and save some part obo haino obono kangke sirngkha tei a change of mood of a day I had read obono ke di nei saka amte haita obo kangke abun bagino omoni rhyme scheme a b c d angkha amte haita ke khaklai norok mono buchikhna team analysis ge faidi sing oboni team analysis kisa nai neleyana
o jagao o poem o porimani bisingtwi जों tam busi amtwi da power of small moments chikon sa jorani bagwi mane একদম চিকন সাজরানো অনেক ফান কে ফনুক মানে নুকজাগো তাই কেসা কে নাইনাইদি চিকন সাসি অর বজাস ফাইকা আ ও যে দাসো প্রশ্ন ক্লাইমেট বিসিং তৈ বিনি পুরা মাইন্ড চেঞ্জ নি থাঙ্গা স্লাইজাগি থাঙ্গা আমতে হাইতা কে ট্রান্সফরমেশন কে নাইদি এসআই স্টুডেন্ট বিকামস কনফিডেন্ট এন্ড আউটস্পোকেন আমতে হাইতা কে ট্রান্সফরমেশন তৈ রিডেমশন নবো ফনুগো নাইনাইদি খরকসা লাসিক্রাক স্টুডেন্ট সে মানে ते कॉन्फिडेंट ते आउटस्पोकन कॉन्फिडेंट नंगै कक साइमाखा निसौ माने साइमानाय नंगै थांगा हाइदा ट्रांसफॉर्मेशन पूरा स्लाइड जागै थांगो एंड रिडेम्पशन के a criminal who changes his ways and helps other खरकसा क्रिमिनल से साक साक नो चेंज खायै बयनो हेल्प खाइदंगो अबनो हम हाय एग्जाम हाय रक जे फ्रो उंगो आबरक नो जों रिडेम्पशन नो के ओ जागा बहायनो पोएम अबनो साने ट्रांसफॉर्मेशन ते रिडेम्पशन नोबो बिनि अ थीमो एनालाइसिस खाइमाने बिसिं तै जों नुखा Oro number 3 wo takisa tam hunisa nature as a healer sino heal khayo sino hamini kaham khlai sibiu amde hai mane nature ni power no funugo do oro power of small moments jorani power no bo funugo te nature ni power no bo oro funugo irony of symbolism irony ganke nainai di irony hinke omono hino irony of symbolism haidaba irony tamno hin actually जों o jagao irony of symbolism tamno hinjak kuruno oro tokhano actually negative ke mane जों negative one soge deba hemlock tree no bahaino kaisa poisonous mane needles ba busu gonang amte haini bagai bono banai bufang ba amte hai bis gonang ba amte hai nei जों bono mane funu gota haipano irony means jeno sung nugo jeno one so aboni totally positive mani abono hono chung irony of symbolism ge o jago kru bo haino hai deba kuru no sung hamya ke nukhano obkono hamya khaliya pura positive bostu bushu bo pura kru by hemlock tree no totally positive ke bo phunu ka mane kono negative mane ki sikri positive no aboni ni one sukma jagao mane nini joto nini one sukma no depend khayo abono no seinai o jagao je koklop nai je robert frost abono sananayo mane kru ge जों bono tangai hamya wan songnai bana oro kunu hamya se khaliya जों je jaga to khanugo hemlock tree ba busu gonang bufang amti herono जों mane hamya hake no nugo haide ba but bom te hake positive funuka nai nai di o poemo so belai interesting akhe belai no nangjaka belai no srungjak nai botongo o poemo ke kha khlayo no rok theme analysis buchikhna faidi जों next nai lena oro ganke figure of speech ngoni bini bomdi hai system o sika amte herokta first ganke o jaga o enjamment angnorno thasing je samani na o poemo kuno punctuation mark nukjagya heda kuno stop মানে থাকসো সাং মানে আমতি হাই ব গরৈ মানে একলগে সাওই বাসিনো পাইরে রেখা 8 লাইন্স কোন আরো পাঞ্চুয়েশন মার্ক করে ফুল স্টপ করে সেমিকোলন করে আংনো রং থাইসিং ও কিসে সাই রেখা ও পোয়েমটা হেদা গাহকে ফাইরিসং ও পোয়েম না তিকসে নাইনেলে না नाइदि o jaga o kono kri hedi bang no thasing musaka aboni bagai obono sung enjambment nainai semano amti hai jefru sung kono punctuation mark no jagi amti hai jefru poem sejang no go abono ke sung enjambment nei marom nai kha khlai no rok buchikhna number take is the number 2 imagery tamo actually Frost uses visual imagery to describe the moment tamo sung o koklop eba o poem no poem bising tei sung totally mane bini clearly picture sung nugui mano haidba mane sung a picture no gefano jefru koklo poribo jekono poem poribo haidba o poem porifrung ka ke jeng mole mo haising dongkhana sung মানে পারফেক্টলি এক্স্যাক্টলি जों साइमिया फनो किसा जों इमेजिन खाइमनो स्पेशली जारा जारा लिटारेचर ना हामजांनाय रक बर खेते साइमाना हाते फिलिं फाइना हाइमा दङ आं गांके आमते हाइते आंके जों अ कोक्लब परिमानि बिसिं तैथिनि बिनि जों जे अ कोक्लबनि जे परिनाय जे कोक्लब परिनाय अ पोएमनि पुरा क्लियर पिक्चर नुगो अबनो हिनो imagery माने इमेजिन खाइ सिजा आमते हाइता आमो नोकजागो के नंबर 3 के symbolism tamo crew gake tamo o jago ang thaising bondor no saka irony of symbolism symbol ke botam no symbolism phunuka often symbolizes that bad luck or darkness hediba dead thimani te lak hamia te tamo andhra gundra ba monak amdi hai crew no जों symbol mane nukjago
amti haita kita kaisa mo hemlock tree hinki kaisa poisonous plant bis kanang bufang ba amti hairokta symbolic of negativity negative ni symbol no phonugo poison or even death thimani bo phonugo o jaga o amti hairokta mane amti he meaning phonugo ta hemlock tree ni das opus no ki represents a small chikon tete tamo mane manei ba amti hai das opus no haida ba das nge to powder ba moila hai chikon tete gura haida ke snow borof ni o chikon tete je phunumani abno phunugo te light bini light no bo phunugo seemingly trivial occurrences but it brings me to end changes tamo sing o das opus no or getamo chung obono chikon tete haidiba das opus no getai small light khebonugo tai seemingly trivial occurrences means chung tamonok obono mane important sara serious krikhe chung o maneno important ria khenogo das opus no ba haidiba amti hake chung nugo chikon tete powder haji kobono phayo but one that brings beauty and changes abono tambo naithoktai sinthani slai mungtu bo honi sawo o das opus no se naithoktai slai mungtu bo o poem especially obono no the symbolism ni example stroke or rijakha tai kesan ke irony the poem contains situation irony things usually considered negative hediba bring joy ang nang no thajing samani irony hingke je manoino sing o jaga o je khenugo but aboni totally positive but the day is shaped not by something grand simple act of nature tamo o je bono je shape khaimani haidaba hingke bono je shape khaimani u borok o je tokha chikon ta khiklai shape khaimani abo kuno kaisa kotor party mungya chikon sasa nature ni ek by se abo mane change selaijak mungto honi so kenarok busikhana irony bo fighting ke jeng next naileyeno mako literary device strong omo literary device eba figure of speech hani mano chung gaka naide oro alliteration haidaba alliteration ke tamo repetition of consonant sounds gaka norok o poem rogo nugui manana has given my heart naide norok o poem the way a crow ganke o jaga o ganke consonant sound ni repeat ni sauna mane consonant word je by je consonant by chengai nai je jaga o same alphabet by repeat mane word am hairokta ge o jaga o sing tam nok amti heke has given my heart has by heart ngo hedeba ge shape by some mane ss amti heke je word je alphabet by word gana khe asuk mani amti he gasa line amono hokake sing alliteration ni hino khaklai no rok bujiwi tongna ikang nang or fufunuka has given my heart inke o jaga o h ni repeat ka hetuba shape some part o jaga bo haino s ni repeat mani sing nuk jaga khaklai no rok alliteration bu chikhna tai kaisen ke 6 tongo assonance ngi tamo repetition of vowel sounds ni repeat mani mo hanke mane kaisa word to vowel sounds ni repeat mani do omokhe norok naine jang no phone gane taisa o jaga tamo sook down on me o jaga bo haino sook down on me gake o jaga naidi omang koita asu khamane kaisa line no kaisa word to ba kaisa line ni kaisa word to jotono omang asuk man nukjago omti hairok no hingke bo omti rok mane figure of speech eba literary device o omti rok no khel khaijago mane bo system o sijaka bo no tei sijaka bo figure of speech no tei sijaka amti head poem mo sing mane khel khainai khangke nukjago amti heta ke khaklai no rok abono buchikhna ke assonance bo buchikhna heda assonance ke simply sing buji mano vowel sounds repeat mani te alliteration ke consonant sounds repeat mani sing simply bujina thaga ke ta kisan ke 7 number tongo metaphor thus of snow is symbolic and metaphorical it's not just snow but a moment of change a shift in perspective okay o jaga o naidi 7 number metaphor haida thus of snow is symbolic and metaphorical actually metaphor tamo metaphor hanke it just not snow it's not just snow but a moment of change kaisa moment no change khaiman kaisa amti haida a shift in perspective kaisa nahar mongno tei sajago metaphor actually o jaga o metaphor tamo ke ang obun sanai norok nang example kaisa sauna
Disek mansak try khlai tongo bujinani metaphor omo dasop snuno tam hini sajaka oro symbolic kaisa mane phunuk mari haida and metaphor hingka ke tam hini sanai nang kok ni kok tabuk usraile mokhra no kok ni kok amti hisi mane je serai bisi buphango kawai thungo mane amti haja sangbono usraile mokhra hai hin sayawoi usraile mokhra no amti hai hini sayadeba example sido ke amti hai rok no ke direct bono amti hai hini sayawoi amono hini samono ke sing metaphor no khaklayo no rok ke literary device rok buchikhana ke jang o jaga o bini literary device oro headline o literary device ni silang direct ek number istika ke oro ke taisa kaithanga kokrei norok buchidi ang norok no sairi kha boni bagai ke khaklai norok buchikhana bini literary device ni ang 7 no phunuka oro ke tai oro theme analysis bo haino phunuka tei bini rhyme scheme phunuka tei bini ni words rok kisa phunuka ke omoto koni explain poem ni explain ge bini publication details rok ge amti herokta ge picture nugui na norok mankhana ke norok amsungna norok no sanai ge norok ani video no tebo telek nai tongde tebo katal topic ang norok no tebo next poem rok explain khainani try khainai khaklai norok ani video no na singui tongna baksa hingka ke omti kheno norok ani video no nai ano support khai tongdi hingka ke nongni bagai katal video tubunai hinai kok rioi tinini bagai asik no jotono no hambai।